Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сӑмахпа каласа. Паян тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем вырӑс чӗлхипе экзамен тытрӗҫ. Ҫурт картишӗнче чару пулмалла мар. Машина лартмалли вырӑнсене блокираторсенчен тасатаҫҫӗ. Унӑн сасси талӑкӗпех янӑрать. Паян пӗтӗм тӗнчере радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян Сочи хулинчи Раҫҫейри инвестици форумӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Тӗп ӗҫ-пуҫ кӗҫнерникун пулӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци те хутшӑнать. Михаил Игнатьев сессисемпе ҫавра сӗтелсене хутшӑннипе пӗрлех ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ҫынсемпе тата регионсен пуҫлӑхӗсемпе тӗл пулма палӑртнӑ. Кун йӗркинчи тӗп ыйтусем инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерме ҫӗнӗ майсем, регионсенчи услам ӗҫне аталантарасси, ял хуҫалӑх таварӗсене чикӗ леш енне сутасси, ҫутҫанталӑка сыхласси тата наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси. Форум виҫӗ куна пырать. Унта наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлет. Тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр. Кӑрлач уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Тӗп документра яланхиллех политика, экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫӑн ӗҫӗ-хӗлне тишкернӗ, малашри аталану ҫул-йӗрне палӑртнӑ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал тумалли ӗҫсене паян правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Республика аталанӑвӗнчи пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса панӑ чухне чи малтанах ҫӗршыв тата регион шайӗнче йӗркеленӗ проектсене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстересси. Республикӑра нумай ҫул пурӑнакансен шучӗ ӳсет. Виҫӗ е ытларах ачаллӑ ҫемьесен шучӗ чылай пулнине палӑртмалла. Халӑх сывлӑхӗ медицинӑран та нумай килет. Ҫӗнӗ поликлиникӑсем хута каяҫҫӗ, кивӗ больницӑсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси те малалла пырать. Экономикӑна инновациллӗ предприятисен шучӗпе аталантармалла. Заводсен цифра мелӗпе ӗҫлекен технологисене тӗпе хумалла. Ял хуҫалӑх продукцине калӑплакансен производство хӑватне тата та ӳстермелле. Ют ҫӗршывран апат-ҫимӗҫ кӳрсе килессине чакармалла. Ял тӑрӑхсене аталантармалли проектсен вӑй илмелле. Иртнӗ ҫул строительство ӗҫӗсен калӑпӑшӗ чакни палӑрнӑччӗ. Ку кӑтартӑва республика лайӑх енне улӑштарма тӑрӑшӗ. Вӗрентӳ пахалӑхне ӳстерессине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ача сачӗсенче ясли ушкӑнӗсем уҫӗҫ, ялсемпе хуласенче ачасене пур енлӗн аталанма ятарлӑ центрсем хута ярӗҫ. 2019 ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ. Ял тӑрӑхӗсенче культура ҫурчӗсене юсасси малалла пырать. Чӑваш Енри театрсем хуласемпе районсене ытларах та ытларах тухса ҫӳрӗҫ. Ку, паллах, палӑртнӑ ӗҫсен пӗр пайӗ ҫеҫ. Патшалӑх Канашне янӑ ҫырура кӑҫал тумалли пайтах-ха. Ларура 2018 ҫулхи тӑваттӑмӗш кварталти пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк виҫене те тишкерчӗҫ. Виҫҫӗмӗш кварталпа танлаштарсан вӑл пӗр процент ҫурӑ чакса 8657 тенке ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Павел Ритков. Паян Раҫҫей шкулӗсенчи тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Вӗсем вырӑс чӗлхипе сӑмахпа каласа экзамен тытрӗҫ. Шкул ачисем ҫак яваплӑ ӗҫе епле пурнӑҫланипе манӑн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсен пӗтӗмлетӳ патшалӑх аттестацийӗнче вырӑс чӗлхипе сӑмахпа каласа та тӗрӗслев тухмалла. Ҫакна шкул ачисем шухӑшлама, ҫыхӑнуллӑ калаҫма пӗлнине тишкерес тесе йӗркелеҫҫӗ. Ку вӑл экзамен мар, унта хутшӑнма ирӗк паракан тӗрӗслев. Ачасене тӑватӑ меслетпе тӗрӗслеҫҫӗ. Экзаменӑн пӗрремӗш ӗҫӗ ӗнтӗ вӑл текста илемлӗ те тӗрӗс вуласа памалла. Иккӗмӗш Ӗҫ вӑл текстӑн содержанине каласа памалла, цитатӑсем кӗртсе лартмалла. Виҫҫӗмӗш ӗҫ вӑл монолог формипе пӗр-пӗр темӑна суйласа илеҫҫӗ те ҫутатса параҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш ӗҫ вара вӑл диалог формипе ыйту-хурав мелӗпе пулать ӗнтӗ вӑл. Ача учителӗн, экзаменаторӑн ыйтӑвӗсене хуравлать. Пур ӗҫе те пурнӑҫлама вӑтамран 15-16 минут уйӑраҫҫӗ. Зачет илес тесен 10 балл пулмалла. Тӑватӑ темӑна та хуравласан ача 19 балл таран пухма пултарать. Тӑххӑрмӗш В класра вӗренекен Илья Мартынкинӑн Раҫҫейри пӗрремӗш хӗрарӑм-летчик пирки тикӗссӗн вуламалла. В годы Первой мировой войны Зверева работала сестрой милосердия в военном госпитале. Там она заразилась тифом и умерла. Вся страна оплакивала отважную женщину-авиатора. Илья тӗрӗслевре пӑлханнине пытармасть. Вӑл Лидия Зверева летчик пирки ку таранччен пӗлменнине палӑртать. Он не такой сложный. Тӗрӗслев йывӑр мар, анчах пӗрех темшӗн пӑлхантарать. Паянтан эпӗ пӗрремӗш тӗнче вӑрҫине хутшӑннӑ пӗрремӗш хӗрарӑм-летчик кам пулнине те пӗлетӗп. Экзамена хатӗрленмен пӗрре те, ӑна ӑнӑҫлӑ тытрӑм. Паян чирленипе шкула килейменнисем тата зачет илейменнисем тӗрӗслеве тепӗр хут пуш уйӑхӗн 13-мӗшӗнче е ҫу уйӑхӗн 6-мӗшӗнче хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Раҫҫей правительстви иртнӗ эрнере сиплев ҫурчӗсем тӑвасси пирки йышӑну кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫалтан пуҫласа 2021 ҫулччен 45 регионта 53 ҫурт ҫӗкленмелле е ҫӗнелмелле. Ҫакӑн валли ҫӗршыв хыснинче 70 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫӑмӑллӑх илекенсен йышне Чӑваш Ен те кӗнӗ. Шупашкар варринче ҫӗкленекен нумай профильлӗ поликлиника патӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать. Вӑл 40 пине яхӑн ҫынна пӑхса тӑрӗ. Паян унӑн тулашне тирпейлеҫҫӗ, шалта инженери ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунне 500 ҫынна йышӑнма пултаракан поликлиникӑна хута яма Раҫҫей хыснинчен 160 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сыватмӑша ӗҫлеттерсе яма вара пӗтӗмпе 760 миллион тенкӗ кирлӗ. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хулари иккӗмӗш ача-пӑча больници те ҫӑмӑллӑх укҫине тивӗҫет. Кунти стационара ҫӗнетме ҫӗршыв хыснинчен 208 миллион тенкӗ параҫҫӗ. Ерекен чир уйрӑмне ҫур ӗмӗр каяллах хута янӑ. Унта ӑшӑ тытӑмне улӑштараҫҫӗ, пластик чӳречесем лартнӑ. Паян сыватмӑш тулашне илем кӗртессине вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта 50 койка вырӑнлӑх хушма пӳлӗмсем тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Пурӗ ку сыватмӑша йӗркене кӗртме 445 миллион тенкӗ каять. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Автомашина парковкипе кашниех усӑ курма пултарать. Шупашкарти машина лартмалли вырӑнсене ҫынсем хӑйсем тӗллӗн туса лартнӑ блокираторсенчен тасатаҫҫӗ. Машинӑна ӑҫта лартмалла? Ҫак ыйту пуҫа ан ыраттартӑр тесе хӑшӗ-пӗри ҫурт картишӗнчи пӗр-пӗр лапама пӳлсе илсе блокиратор вырнаҫтарать. Саккунпа килӗшӳллӗн вара нумай хутлӑ ҫуртсен таврашӗнче автомашина лартмалли вырӑнсемпе кашниех усӑ курма пултармалла. Шупашкар хула администрацийӗ пуҫарнипе ку тӗлӗшпе кашни эрнерех рейдсем ирттереҫҫӗ. Пӗрисем машинӑсем лартмалли вырӑнсене автомобиль кустӑрми хураҫҫӗ, теприсем сӑнчӑрпа карса илеҫҫӗ. Ҫапла туни те саккуна пӑсни пулать. Специалистсем палӑртнӑ ҫакнашкал тӗслӗхсем ҫулсерен сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫапах та ҫакна пурте ӑнланса ҫитереймеҫҫӗ-ха. Пӗлтӗрхи юлашки виҫ уйӑхра тӗслӗхрен тӗп хулари Мускав районӗнче ҫеҫ 114 машина вырӑнне блокираторсенчен хӑтарма тивнӗ. Кун пек тӗрӗслевсене вара тӑтӑшах ирттерме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Паян пӗтӗм тӗнчере радио кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре вӑл чи ҫамрӑк уявсенчен пӗри пулин те, радиора тӑрӑшакансем ӑна анлӑн паллӑ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче пирӗн ӗҫтешсем те, наци радиовӗпе тӑван радиора тӑрӑшакансем. Халӗ Шупашкарта улшӑнса тӑракан пӗлӗтлӗ ҫанталӑк, 6 градус сивӗ. Ҫанталӑк пирки пӗлес е Чӑваш Енре пулса иртнӗ ҫӗнӗ те пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе паллашас тетӗр пулсан радиоприемник ҫумнерех вырнаҫӑр. Тӑван радиора 12 ҫын ҫеҫ ӗҫлет пулин те вӗсен кӑларӑмӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Хӑйсен вӑйӗпех 30 тӗрлӗ кӑларӑм хатӗрлеме пултараҫҫӗ маттурсем. Ҫӗнӗ хыпарсем ҫӗнелсех тӑраҫҫӗ. Талӑкра эфира 20 хут тухаҫҫӗ. Тӑван радио 5 ҫул ӗнтӗ 100 тата 3 FM хум ҫинче халӑха кулленех илемлӗ юрӑсемпе, тӗрлӗ кӑсӑклӑ кӑларӑмсемпе савӑнтарать. Пирӗн кӑларӑмсенчен ытларахӑш пайӗ пӗтӗмӗшле илсессӗн тӳрӗ эфирта пулса иртет. Нарӑс уйӑхӗн 13-мӗшӗ пӗтӗм тӗнче паян радио кунне паллӑ тӑвать. Паллах, эпир те сире чун-чӗререн саламлатпӑр ҫак уявпа. Алена Арсентьева хӑйӗн пултарулӑх ҫулне 3 ҫул каялла наци радиовӗнчен пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра вара тӑван радиора 5 кӑларӑм йӗркелесе ертсе пырать. Ирхи салам кӑларӑма ертсе пыратӑп. Ир-ирех, кашни ир тесе каламалла, 7 сехетрен пуҫласа 10 сехетчен тӑван халӑха вӑрататпӑр, илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе савӑнтаратпӑр, ҫавӑн пекех кӑмӑла ҫӗклетпӗр паллах. Тӑван радио кӑларӑмӗсене тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата юнашар районсенче итлеме пулать. Чӑваш Ен наци радиовӗ вара республикӑри кашни ял-хуларах калаҫать. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Роза Деменцова наци радиовӗнче пӗрремӗш кунранах ӗҫлет. Чӑвашсен авалхи историйӗ, Чӑваш Ен ҫулсем тата ҫынсем, тӑван ӑс-хакӑл, Атӑлҫи ахахӗ, чӗрӗлӗх ҫути, ҫар мухтавӗ халӑх чапӗ тата пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑмсене хатӗрлет. 10 ҫул ӗҫлетӗп ҫак наци радиовӗнче пуҫ мӗн уҫӑлнӑранпах. Ҫак паллӑ пулӑма палӑртса хӑварас тесе чӑн тӗн юррисене чӑвашла юрлакансен фестивальне ирттерес терӗмӗр. Пирӗн Шупашкарти Христосшӑн асапланса вилнӗ ҫӗнӗ святойсен ячӗпе лартнӑ чиркӗвӗн Вырсарникун шкулӗнчи концерт залӗнче мартӑн 9-мӗшӗнче пулать вӑл. 11 сехетре пуҫланать. Унта вара эпир чи лайӑх юрлакан ушкӑна суйласа илсе апрелӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш академи драма театрӗнче ҫав ушкӑна ӗнтӗ халӑх умне кӑларасшӑн. Чӑваш наци радиовӗ талӑкӗпех калаҫать. Унта тӑрӑшакансем тӗрлӗ ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем кӑсӑклӑ пулччӑр тесе Мария Самделова тӗрлӗ жанрпа ӗҫлет. Ирсеренех ирхи кӑмӑл кӑларӑма ертсе пыратӑп. Ҫавӑн пекех эпӗ культурӑпа ҫыхӑнтаракан кӑларӑмсем ертсе пыратӑп. Вӗсенчен пӗри вӑл «Чӗнтӗрлӗ чаршав» кӑларӑм. Юратнӑ кӑларӑмсенчен пӗри. Эпӗ театра ҫӳреме те питӗ юрататӑп. Радио итлекенсене те явӑҫтаратӑп. Вӗсене парнесем паратӑп, билетсем. Галина Никитина та хӑйӗн ӗҫне чунтан юратать. Радио пӗлтерӗшне ачаллах туйса илнӗ. Малтанхи вӑхӑтра ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмне ертсе пынӑ. Халӗ вара ытларах ачасемпе ӗҫлет. Манӑн икӗ кӑларӑм «Приключения тети Моти и Софии Прекрасной» тата «Радио Азбука». Паллах, ҫитӗннисен те мероприятисем нумай, ачасен те мероприятисем сахал мар. Вӗсем те питӗ кӑсӑклӑ. Вӗсем пире тӗрлӗрен самантсем пирки каласа параҫҫӗ, хӑйсен пурнӑҫӗ пирки пӗлтереҫҫӗ. Радиора тӑрӑшакансем проектсене ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисен ӗмӗрӗ кӗске пулин те пӗлтерӗшӗ пысӑк. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш наци радио талӑкӗпех ӗҫлет, 24 сехет. Уйӑхра 60-65 кӑларӑм, оригиналлӑ кӑларӑмсем тухса пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ пирӗн эфирта 80% вӑл чӑваш чӗлхипе. 60 ытла кӑларӑма радиоитлекенсем патне ҫитерме журналистсене сасӑ режиссерӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсем кунта иккӗн. Ӗҫчен те пултаруллӑ, ӑслӑ та пуҫаруллӑскерсем хӑйсен тивӗҫӗсене чунтан пурнӑҫлаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ радио уҫӑлнӑранпах ӗҫлетӗп. Ӗҫӗ, тӗрӗссипе каласан, ҫӑмӑл мар, ҫав хушӑрах интереслӗ. Сасса тасататпӑр, сыпӑнтаратпӑр, монтаж ӗҫӗсем питӗ нумай. Ҫав хушӑрах творчество пур, тӗрлӗ-тӗрлӗ передачӑсене пуҫтарса, тӗрлӗ-тӗрлӗ музыка хутӑштарса ӗҫлетпӗр. Журналистсемпе ӗҫлеме, паллах, ҫӑмӑл. Хӑш-пӗрисемпе ҫӑмӑлах та мар, но пӗр чӗлхе тупатпӑр, паллах. Темле кӑсӑклӑ самантсенче эпир вӑл е эпӗ шутласа тупатпӑр та интереслӗ пек мелоди е пулӑм иртсе каяканни, пулса иртекенни ҫав вӑхӑтра лартса хума тӑрӑшатпӑр. Сасӑ режиссерӗ пулма, паллах, пӗлӳ кирлӗ. Но тепринчен пӑхсассӑн вӑл чун туртӑмӗ. Чӑваш наци радиовӗ ҫӗклекен ыйтусем Чӑваш Енпе ҫеҫ мар, йӑхташӑмӑрсемпе те ҫыхӑннӑ. Журналистсем вӗсем патне те тухса ҫӳреҫҫӗ. Кӑларӑмсен пысӑк пайӗ тӳрӗ эфирта пулнӑран итлекенсемпе ҫывӑх хутшӑнма май парать. Паян радио пурнӑҫ таппипе тан утать. Пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрасшӑн мар унта тӑрӑшакансем. Радио итлекенсене малашне те ҫӗнӗ проектсемпе тӗлӗнтерме тата хаваслантарма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Чӑваш наци музейӗ 98 ҫул тултарчӗ. Ҫак паллӑ пулӑма халалласа ун филиалӗсенче те чылай ӗҫ-пуҫ ирттерчӗҫ. Чӑваш тӗррин музейӗнче вара уйрӑм пӳлӗмре виртуаллӑ курав уҫӑлчӗ. Ӑна Тӗн историйӗ Раҫҫей регионӗсене программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май килӗ. Тӗн пуҫланса кайнӑранпа ун аталанӑвӗ ҫинчен калакан музей Питӗр хулинче вырнаҫнӑ. Паян унта 180 пине яхӑн экспонат шутланать. Пирӗн эрӑчченхи улттӑмӗш ӗмӗр вӑхӑтӗнчисем те пур. Чӑваш Енре пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ Христос вӗрентӗвне ӑша хывать. Ҫавӑн пекех ислам, буддизм тата ытти тӗне тытса пыракансем те пур. Ҫавӑнпа та республика ҫыннисемшӗн тӗн историйӗпе, пӗлтерӗшӗпе паллаштаракан музея ҫитсе курма май пурри питех те пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтӗр эпир ҫак Питӗрти культурный форум, культурный форум вӑхӑтӗнче икӗ музей хушшинче соглашени ал пуснӑччӗ. Ҫак соглашени тӑрӑх вӗсем пирӗн валли компьютерти электронлӑ контент пирӗн пата ярса памалла, ҫак ярса памалла тесе калаҫса татӑлнӑччӗ. Ку проекта пурнӑҫлама эпир ҫулталӑк хушши хатӗрлентӗмӗр, мӗншӗн тесен Вӗсем контентне параҫҫӗ, ҫапах та пирӗн кунта компьютер пулмалла, пирӗн сенсорлӑ киоск илтӗмӗр ятарласа ку проект валли. Унсӑр пуҫне тата пӗр класс валли, ачасем валли планшетсем туянтӑмӑр. Кирлӗ хатӗрсем туяннӑ ҫеҫ мар, Чӑваш тӗррин музейӗнче уйрӑм пӳлӗм те тупӑннӑ кун валли. Аслӑ ӑрури ҫынсем, студентсем, вӗрентекенсемпе шкул ачисем паян кашниех кунта килсе тӗрлӗ тӗнсен историйӗпе тӗплӗнрех паллашма пултарать. Сӑмах май, ку проект Бурятире пуҫланса кайнӑ. Унти халӑх ытларах буддизм тӗнне тытса пырать. Буддистсене вара ытти тӗн вӗрентӗвӗсем те кӑсӑклантарса янӑ. Ҫапла ислампа христианство та ку проекта лекнӗ. Паян ҫавнашкал выставка уҫӑлни питӗ чаплӑ япала. Пӗр енчен каласан, хӑнасем те килсен курма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вот паян каларӗҫ, 13-мӗш хула эпир Шупашкар, кунашкал выставкӑсем уҫӑлни. И питӗ-питӗ кирлӗ япала ку ачасене валли. Ачасем халь хӑнӑхнӑ уже компьютерне те, виртуальныйне те, пӗр тӗслӗ кӗнеке вуланипе танлаштарма ҫук, конечно, кунашкал выставкӑсене. Проект пӗр вырӑнта тӑмасть, вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑл ҫӗнелсе пырать. Кам пӗлет, тен, ҫитес вӑхӑтра чӑвашсен авалхи тӗнӗ пирки каласа кӑтартакан пай та пулӗ унта. Сӑмах май, музей ӗҫченӗсем ку ыйтупа ҫине тӑрса ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.